tam lấy xoay hay hay tam lấy vụt chật thôi. ចំណាទី10យើងបញ្ចប់មេរៀនទី13បញ្ចប់ត្រឹមចំណាទី10នឹងណាទី10គេថាសុខនឹងសៅសុខនឹងសៅរកស៊ីចូលរំលាណាដល់សុខដាក់ទុនមក1200ដុល្លារដល់ពេលសៅក៏ដាក់ទុន3530ដុល្លារជាងសៅដាក់ទុនច្រើនជាងណាជាងដល់ពេលមួយរយៈក្រោយមកឃើញថាបានប្រាក់ចំណេញ960សែសិបណាប្រាក់ចំណេញនេះគឺជាប្រាក់ចំណេញណា960សែសិប តើម្នាក់ម្នាក់ចំណេញបានប្រាក់ប្រមាណហើយម្នាក់ម្នាក់ចំណេញបានប្រាក់ប្រមាណហើយគេថាបើប្រាក់ចំណេញហ្នឹងសាក់មកប្រាក់ដើមអញ្ចឹងយើងដឹងថាប្រាក់ដើមប្រមាណអត់អត់តន់ដឹងណាយើងដោយសារគេប្រាប់ទេប្រាក់ទុនរបស់សុខ1200ហើយសៅ3500អញ្ចឹងរកប្រាក់ដើមទៅមកណា ចំនួនប្រាក់ដើមណាអញ្ចឹងប្រាក់ដើមសុកបុកអង្សៅទៅ1200ដុល្លារនេះបូកជាមួយ15,500ដុល្លារណាបូកនេះទៅឲ្យគូតលេខគូស្មើអញ្ចឹងបានប្រមាណ4,700ដុល្លារមែនទេអញ្ចឹងប្រាក់ដើមសរុប4,700ដុល្លារអញ្ចឹងយើងអាចរកប្រាក់ចំណេញរបស់សុកអង្សៅហើយ យើងដឹងហើយថាប្រាក់ដើមប្រមាណ4,740ដុល្លារនេះវាផលចំណេញប្រមាណនេះផលចំណេញប្រមាណ9,300ដុល្លារមែនណាយើងប្រាក់ដើមសរុបប៉ុន្មានចំណេញប្រមាណណាណាប៉ុន្តែសុកដាក់ទុនតែប៉ុណ្ណេះទេយើងសួរថាបានចំណេញប៉ុន្មានអញ្ចឹងរកប្រាក់ដែលសុករកប្រាក់ដែលសុកបានចំណេញ រកប្រាក់ចំណេញរបស់សុកអញ្ចឹងរកប្រាក់ចំណេញរបស់សុកសាវអីមិនអត់សាវអើយរបស់សុកចុះមកទៅទីឯទេអ្ហែងរកប្រាក់ចំណេញរបស់សុកឥឡូវសុកដាក់ទុនប្រមាណនេះ1200ដុល្លារ1200ដុល្លារអូឈប់ ចឹងប្រាក់សរុបមានប៉ុន្មានបួនពាន់ប្រាំពីររយដុល្លារហ្នឹងជិះរញ៉ាំប៉ុន្មានបួនរយសែសិបទៅអត់បួនរយសែសិបអត់ប្រដាក់ទីសាក់ម៉ាត់ខ្លាំងគេបានសាក់ម៉ាត់សាក់ម៉ាត់អឺជាងត្រូវការតាមកន្លែងនេះសិនណាយើងយូរទីសាក់ម៉ាត់ចឹង 9,540 ដុល្លារនេះក្នុងចំណោមប្រាក់សរុបប្រមាណនោះ 4,700 ដុល្លារមែនទេអញ្ចឹង 4,700 ដុល្លារគឺចំណេញ 940 មែនទេចុះបើសៅសុកដាក់ប្រមាណសុកប្រមាណអានេះប្រាក់ដើមយើងសាមញ្ញប្រាក់នេះណា 1,200 អញ្ចឹងយើងប្រាក់ចំណេញរបស់ របស់សុកអញ្ចឹងដាក់កន្លែងនេះតាងអេជាប្រាក់ចំណេញរបស់សុកចាប្រាក់ចំណេញរបស់សុកណាបើទៀតយើងត្រូវការទីសាមញ្ញណាអានេះកូនចុះនេះហ្មងណាអានេះកូនបញ្ចុះកន្លែងនេះណាយើងកូននេះតាមមក 4,700 គុណឲ្យម៉ានគុណឲ្យអេស្មើ1,200នេះគុណឲ្យ440សែសិបនាំឲ្យអេអេស្មើអានេះគុណចុះគ្នាមកឲ្យម៉ានអឺ94គុណឲ្យ12 4 កដាម 8 ហើយ 4 កដាម 10 5 8 4 ម្ដង 4 9 ដង 9 ហើយ 8 ឥឡូវ 8 ត្រា 1 សមអានេះ 11 ហើយអត់ចាសសូមអញ្ចឹងសូមអា 3 ណា
chăng nằm ấy mà một quán rồi một ở này mùi phí bày mà mình liên mà rồi thay mấy quán chai mà chai ở bằng buôn chai ở buôn phong trăm phí rồi chai ở buôn phong trăm phí trăm phí rồi chắc mà mà chắc vô trăm phí rồi mùi phí bày buôn con trăm phí trăm phí rồi nhớ như lục anh tới nó so xa trăm phí ba bên này chứ anh ấy đọc mùi buôn mạng đòn buôn mạng đòn lên á ban tập phí thở con phí đang đọc buôn trà mùi buôn đòn vay bông mùi mán không buồn anh ấy đọc buôn so và mùi chạy đi á đọc buôn so mán và mùi bông phí mán không vậy thở á trà mùi anh ấy đọc đập mùi đạo đáp xa mùi phải đó em biết lên mà lên vầy ba màn bạn buồn á buồn buồn đang đập mùi ờ ba buồn đang mà ba buồn đó thay vầy thấy ra phí buồn đang buồn bông phí ờ buồn buồn đang đập mùi bông phí mà đó là vầy hai tập điện sâu mà đấy chắc sắp ban phải tìm nánh pi rồi sai sắp đỡ rồi là chẳng anh ấy phải tìm nánh bao nhiêu kế bao sọc khử làm đại riêng chẳng như rồi phải tìm nánh bao sai rồi phải chầm nánh rộp bóc bóc sàn mà gì tàng tàng ấy tàng ý ra vậy chìa prạ chầm nánh rộp bóc sàn tàng ý ra chìa prạ chìa nánh bóc sàn nhưng tiền bán giả mạng kê bán xạ mạt mà bán xạ mạt dân dân đăng hai prạ xà rốt chứ anh bật này thế nế dân làm buôn rồi xài sập nế thiệt đồng prạ đang cư làm phi rồi ở một buôn con làm phí làm phi rồi nế đây sao prạ chìm nánh xạ mạt là prạ đào nế prạ chìm nánh cứ buôn rồi xài sập đọc tiền prạ đào nế prạ chìm nánh thiệp nâng prạ đàm prạ chìm nánh xạ ma nâng prạ đàm nhưng prạ chìm nánh xạ ma nâng prạ đàm nhưng prạ chìm nánh nhận lưu prạ đàm nữa hình ra lấy sma đọc cái sai đạ tân vào màn đàm vào màn bay con đàm rồi rìa bay con rồi là ấy chẳng nị đàm anh nị đàm bọc sai chẳng bán ấy ghế tăng lợi ý gà rệt nế thế bàn nhà này con cái gì mà này thì buôn con trăm pi rồi đô la này con nó ý rồi mà bay con trăm rồi này con nói mà buôn rồi sai sai sập ngon ao ý rồi mà lấy là pi này con mình chơi mà sam sapram tông tông lấy đi con tông bạch tông con này buôn phần đó buôn phần đó lấy đi con cứ buôn phần đó phải xây cái sơn trà phí buôn phần buôn phần buôn đó sai mà sai phần buôn phí sai sample buôn bay đó là phí trà muối buôn bay đó thành pal hả thành pal buồn này thành mạng thành bầy sâu là nên buồn là nên mạng đập phí bầy là nên sâu mà bùi phí bầy chẳng mà tên nghiệm mà khai thì mong bị ổn mà lại trông quay xe mẹ ấy bông bùi phí bầy hai mà chạy năng mà chạy năng prạc đau mà buồn con trăm phí rồi mà ở đây dương
Thôi cái trái. Ôi vì vậy trái ở xa sắp trăm phì. Ôi vì chẳng như lúc xôn phì đi tới. Tại sao xôn mà xôn phì ở đây ná. Chẳng như cắt vô bên này. Còn buôn nóng trăm phì, buôn nóng xa phì. Lại buôn còn mang xa xa phì được tôi chẳng. Buôn con. Buôn bè. Buôn trăm đó. Buôn phùm. Có phầy. Buôn phầy buôn bao thành bấy bấy xa phì. Lớn hời. Nhưng ai còn đây miền ta tục á. Đã ai đã một phở nữa. Phở một phở sái. Xe buôn trá. Trá buôn á. Và xong chậm bây tại một đó. Mình xa phì mấy một tay. Nhưng còn nít miền ta tục á. Nhưng phở một phở xe buôn. Trá buôn. Phở buôn đó. Thầy mà. Thầy mà. Phở bây thầy mua. Phở buôn đó thầy bây. Thầy bây bò này mà. Mình xa phì. Thầy đó. Chân. Ô hời. Chân xa xôn mà. Xôn phì á. Chẳng sao cứ chụm nay ba mán trăm phì rồi đó trăm phì rồi đó là chẳng ở hai bên đằng ấy cứ dân đặt chụm bài đồng đòn á loại hàng rồi mấy cốc chụm nay ra cốc chụm nay ra màn mít sọc đi rồi sái sái sọc rồi là đọc bê sái châm nành phở rá trăm phì rồi đó rồi là thật đây bán sái châm nành bán phạm cho làm kia chị cô sái đã tôm cho làm á đã tôm lặng bay bay con tham rồi đã bị sốc đã tầm ăn con phi rồi.